Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei al je leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. We gean nei de camping ta. Romke giet ek mei. Hy moat oppasse dat der gjin boeven komme. Mar der binne wol in protte rare lûden op sa'n camping. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Nei de camping. Kornelia, Tomke en Romke ha fakânsje. Se sille in pear dagen fuort. We gean nei de camping! Wat is dat, in camping? Oh, dat is in stik lân dêr't allegear tinten stean. En der is in gebou mei húskes en in dûs. Nimme wy ús tint ek mei, Kornelia? Nee, nee, wy meie in pear nachtsjes yn de caravan fan Janne Joe sliepe. Ja, en ik mei ek mei. Oh yes! Sliepe yn in caravan is leuk. De mem fan Janne Joe bringt har derhinne. Nei in pear oerkes riden binne se by de camping. Hé, hé, ik sjoch in boarterstún. Ja, en dêr is in hiele hege glydbaan. Sille we derhinne, Tomke? Ho, ho, ho. Earst de koffers nei de caravan bringe. En eefkes dag sizze tsjin Janne Joe har mem. Hoi, mem. Hoi. Janne Joe draaft nei de caravan. Se wit krekt wêr dy stiet. Tomke, Romke en Kornelia komme achter har oan. Doeg! Kornelia stapt de caravan yn. Tomke besjocht it lytse húske. Wêr moatte wy sliepe? Binne hjir wol bêden? Hjir moatte wy sliepe en Kornelia moat dêre, op it grutte bêd. En ikke dan? Ehm, Romke kin wol op it kleedsje op 'e flier sliepe. It ticht by de doar. Dan kinst moai op ús passe. Oké. Ik haw honger. Oh, dat komt moai út. Ik haw lekkere broadsjes meinommen. Se ha allegear sin oan wat. Al gau binne de broadsjes op. Janna Joe wurdt wat ûngeduldich. Sille we dan no boartsje? Oké. De bern boartsje de hiele middei yn de boarterstún. As it jûn wurdt, hellet Kornelia har op. Je moatte ite en op bêd. Moarn kin jim wol wer boartsje. As se it iten op ha, makket Kornelia de bêden op. Tomke en Janne Joe krûpe op bêd. No, lekker sliepe allegear. Lekker sliepe. Lekker sliepe. Romke giet op syn kleedsje lizzen. Hy moat oppasse, hat Kornelia sein. It kopke leit der op syn poatsjes, mar de earen hâldt er omheech. Sa kin er goed harkje. Ynienen heart er wat. Der is ien by de caravan! Romke! Miskien is it wol in dief! Fuort, dief! Fuort! Romke, hâld dy stil. Asto sa blafst, dan kin ik net sliepe. Ja, mar der is in dief! Tomke stapt fan 't bêd. Hy kipet troch de gerdyntsjes. Der is gjin dief. Gewoan in frou dy't nei har tinte giet. Romke jout him wer del. Mar in skoftke letter heart er wer wat. Fuort, kat! Meitsje net! Wat sei ik no? Mar der is in kat! Dy is by ús caravan! No en? Hy kin der echt net yn komme, hear. De doar sit ommers ticht. Oké. Romke besiket te sliepen, mar al gau heart er wer wat. In spook! Der sit in spook op de camping! Oh. Kornelia leit krekt te sliepen. Se skrikt wekker. Oh, wat is der no wer, Romke? In spook! Ik haw skjin myn nocht fan dat geblaf. Ik hear in spook! Kornelia harket skerp. Dan heart se. Oh, dat is net in spook, dat is in ûle. Oh, nee, ik tocht. Oh, no, dan wol ik dy net mear hearre, Romke. Sa kinne we noait sliepe. Begrepen? Romke jout him wer del. Mar in skoftke letter, wat is dat? Stimmen. Fuotstappen. En dan klopjen op 'e doar. Af, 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 af! Boeven by de caravan! Woef, af, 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 af! Hoepelje op rare boeven! Af, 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 af! Hé? Hm? Cornelia! Cornelia, der klopje minsken op 'e doar. Wat wolle dy? Oh, ik sil wol efkes hearre. Cornelia draait de doar fan 't slot. Der stean trije minsken by de caravan. En se sjogge hiel lilk. De minsken kinne hjir net sliepe omdat dy rothûn hieltyd sit te blaffen. En as dat net ophâldt, dan moat jim fuort. Dan sette wy jim fan de camping. Tomke skrikt derfan. Fuort? Net mear op 'e camping? Wêr moat se dan hinne? Ik wol hjir net wei. Ik wol hjir bliuwe. Dan moat dy rothûn him stilhâlde, want oars dan. We sille derom tinke. It komt wol goed. Cornelia docht de doar ticht. Se sjocht Romke mei lilke eagen oan. En no hâldst dy stil. Ik wol gjin woefke mear hearre. Mar as der no boeven komme? Gjin woefke, sei ik. Oars dan. Mar ik moast toch oppasse? Dat hast sels sein. Ja, Cornelia, dat haw ik ek heard. Ja? Huh? Oh, ja, jim ha gelyk. It is flink fan dy, Romke, datst op ús past. Mar no hoecht it net mear. Gean do mar lekker sliepen, dan pas ik no wol op. En dan net blaffe, hè Cornelia? Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De fûgel, de fûgel, de fûgel, de fûgel. Der sit in fûgel op in takje, mar dat takje dat sei krak. Toen fleach de fûgel fuort en sjoch, no sit er op it dak. Niet weer, hè? Niet grappig. Ja. De meanmasine is stikken en heit kin it net klear krije. Hy hat in sin as in baarch. As heit efkes fuortgiet, sil Pier it besykje. En dan Au! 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 Oh, oh, Romke. Oh, au. Pier en Marike sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fatsoenlike man, Bertien is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. De meanmasine. Pier hat syn jaske wer thús. Hy hat it út de kontener fiske dêr't syn mem it yngoaid hie. It is it jaske fan twa kear. Dat hat er krigen fan frou Hek. Mei dat jaske oan kin er alles twa kear sa goed. Mar dat wit gjinien, allinnich Marike. Pier syn heit sil it gers meane. Hy hat in lyts trekkerke dêr't er op sitte kin as er meant. Mar dat ding docht it net. En dêr wurdt heit net fleuriger fan. Ferdikke me! Stom apparaat. Docht er it net, heit? Nee, wat tochtst? Dat ik him hjir foar de aardichheid útinoar helje. Wat is der dan mei dat ding? Hy, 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 hy is fêstrûn. Ik krij dy ferrekte bouten net los. Alles sit muorrefêst. Haw ik wer. Sil ik ris, heit? No, jonge, jonge, meitsje datst hjir weikomst. Ik kin no gjin, gjin gejeuzel oan 'e kop ha. Gean yn 'e hûs, o. Mem, heit hat in sin as in baarch. Oeh, bliuw mar wat út de buert, jonge. Witst wat, ik nim him wol efkes mei te fytsen, dan bekomt er wol wer. Lyske en ik wol mei. Dan fytse we efkes in slachje troch de bosk. Gean do mar nei Marike. Marike komt hjir. Oh, ek bêst. Nim mar wat lekkers. Mar gjin rare dingen dwaan, no. As Marike in kertierke letter by him komt, hat Pier it jaske fan twa kear al oan. Wat sist? Wêrom hast it jaske oan? Sjen oft ik de gersmeaner meitsje kin. Us heit koe de bouten net los krije, mar ik wol. Wachtsje mar. Efkes de goeie sleutel pakke. Sa. Moat ik helpe? Nee, hoecht net. Der komt al beweging yn. Sa, dy is los. No, de oare noch. Ja. Ah. Sa, makkie. Sa, even sjen wat der oan mankeart. Hasto dêr ferstân fan? Ja, hear. Oh, ik sjoch it al. Der sit in ein tou yn fêstdraaid. Us heit is der oerhinne meand en no sit alles fêst. Dombo. As ik it losmeitsje, dan docht er it wol wer. It liket wol oft Pier syn ferstân troch it jaske ek twa kear sa grut wurden is. Want hy hat it samar klear en as in fakman set er de masine wer yn elkoar. Sa. Ik fyn it net leuk mear, Pier, mei dat jaske fan dy. Mei dat jaske kin ik alles. Dat is it krekt. Ik wol dit net mear. Wy kinne noait mear gewoan boartsje. Ja, mar dit is toch leuk? Nee, dit is stom. En je mem wit net iens datst it jaske wer út de kontener helle hast. Do dochst alles stikem. Dat is net earlik. Ik wol it net mear. En wat moat ik dan? Moatst it jaske werombringe. Nei frou Hek. En dan? Wer gewoan dwaan. Dat doch ik toch? Nee, dat dochst net. Asto dit jaske hâldst, wol ik net mear mei dy boartsje. Dan bin ik dyn freondintsje ek net langer. Ah, Marike, toe no. Nee, ast dat stomme jaske net útlûkst, bliuw ik hjir net. Oké. Miskien hast wol gelyk. Moarn dan. Wat moarn? Moarn gean ik nei frou Hek. Om it werom te bringen. Asto mei my meigiest. Doarst net allinnich. Moatst it jaske oanhâlde, dan doarst twa kear safolle, haha. Haha, grappich hear. Jim mem en dy komme deroan. Ik hear Liesel sjongen. Myn jaske! Ah, sjogge se it. No ja, sjakt ek neat mear. Ik bring it toch fuort. Ah, wat binne jim der gau wer? Lekker fytst? Ja hear, mar jim heit is, ja, hy wol noch meane. Hoe is it mei heit syn min sin? Ik in min sin? Dêr haw ik noait lêst fan, mei sokke skatten fan bern. Mar, mar, wêrom sitsto op dy meanmasine? Do witst wat wy ôfpraat ha, hè? Sorry, ik ha him allinne mar eefkes makke. Hé? Hoe, hoe is it mooglik? Hoe hast dat hân, jonge? Dit is in mirakel. Wat sis ik? In wûnder! No, sis dat wol. Hjir gebeure mear wûnderlike dingen. Ik kin der mei myn ferstân net by. Dat âlde jaske datsto oan hast. Hé, ik wit toch sekuer seker dat ik dat juster yn de kontener goaid ha. Hoe komst der no wer oan? No? Wat hat dat der no wer mei te krijen? Ja, no dat wit ik ek net. Mar wat ik wol wit is dat hjir frjemde dingen barre. Of sjoch ik spûken? Ja. In spoek mei in jaske oan. Of Superman! Mar net lang mear. Moarn doch ik it jaske fuort. Dat wurdt dan de twadde kear. Ja, want dit is it jaske fan twa kear. Huh? Hè? No hoi! Ja. De see. De see. Oh ja, de see. De see. grutte see. By de grutte see boartsje ik mei sân. Sit ik yn it wetter, draaf ik oer it strân. Ja. Ik sit yn it wetter, ik draaf oer it strân, by de grutte, grutte see boartsje ik mei sân. Amerke en skepke, wetter en sân, ik bou it allergrutste kastiel fan it lân. Ik sit yn it wetter, ik draaf oer it strân, by de grutte, grutte see boartsje ik mei sân. Amerke en skepke, wetter en sân, ik bou it allergrutste kastiel fan it lân. It aller, allergrutste, it aller, allergrutste. It allergrutste kastiel. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.